Te enseño la diferencia entre la cobra y el perro boca arriba. En la cobra las caderas tocan el suelo, por tanto requiere más arqueamiento de espalda. En perro boca arriba no tocan suelo, así que no exige tanta flexibilidad, pero requiere más fuerza de brazos. La cobra se hace en el saludo al sol clásico. El perro boca arriba en los saludos A y B. En las dos posturas los hombros se llevan atrás y abajo, acercando escápulas. No pongas tensión en lumbar ni en glúteos. Sígueme para más yoga.